चलो, चलो, चलो। सामने आना, सब चलो। हाँ, सामने। चलो, चलो। जो श्रामणेर है वो चले जाएं, केवल भिक्षु रहेंगे। और गृहस्थ लोगों को भी अलाउ नहीं इधर। वैसे पातिमोक्ष तो यहाँ नहीं होना चाहिए, लेकिन एक केवल टीचिंग होगा, क्योंकि वो सीमा नहीं है यहाँ पर। Yeah, please sit down, everyone. Please sit down over there. មុនលើកទឹកទៅដាក់កណ្ដាលណា ណា जो श्रामणेर है वो चले जाएं यहाँ से। आपका भी अलाउ नहीं, श्रामणेर है ना, बगल बगल पीछे। Now, please sit down. All the bhikkhus, please sit down. We're gonna listen to the Patimokkha. মাননীয় ভিক্ষু সংঘ, বিশেষ করে বাংলাদেশের মাননীয় ভিক্ষু সংঘের প্রতি আহ্বান, আপনারা সবাই যার যার স্থানে বসে পড়ুন। এখন পাতিমোক্ষ পাঠ হবে। আর শ্রামণী সংঘদের আপনারা একটু দূরে চলে যান। শ্রামণী নান এবং যারা আছেন বাংলাদেশের শ্রামণ সহ আপনারা সবাই একটু দূরে চলে যান। শুধু মাননীয় ভিক্ষু সংঘ এখানে আসন গ্রহণ করুন। When we do the Patimokkha, we are seriously, only the bhikkhu sangha, only monks นะ सिर्फ भिक्षु लोग हैं। सामान्य upasampada नहीं आ सकते ना। No one sāmaṇera who not do upasampada นะ Upasampada bhikkhu, only some upasampada bhikkhu can take a seat inside this one. But it's okay, now we are some the teaching the monks, the people here, what about we recite today, but it's, we not recite Patimokkha. We will do the Venerable Bhante, now we only the four Pārājika, and then the 13 Saṅghādisesa, 13, and two Aniyata, and 30 Nissaggapacaya, and about 10, and then only 10 Pācittiya. And then we will last is a Pāṭidesanīya and Sekhiya. No, no, we not all, because when we all is we same Patimokkha. We not stop in between and then we teaching. Nah, because we are teaching now, because the sīmā cannot, you believe that sāmaṇera, many sāmaṇera. Sāmaṇera not allowed นะ sāmaṇera. Allow นี่ sāmaṇera. In Patimokkha not allowed. We will check, we ask the name in our temple, big temple in Thailand. Nām pūjanā, kitanā vassā. ना, नाम क्या है आपका नाम? बोला, āgato bhante. मेरा नाम Ñāṇavīro, हम बोला, āgato bhante. Checking. Serious है ना, serious. ऐसा नहीं ना। Sāmaṇera है, who is sāmaṇera? बाहर चलिए, बाहर चलो। Okay, now we give to the organizers from Cambodia explains, and now we are going to some teach the Patimokkha. And also, can you invite the president, explain to him, here now is not Patimokkha, we just teaching. He's there. Please, one monk go invite him come. He take a seat there. In Thai tent, president. Okay, okay. finish four pārājika. Okay. Yeah, and then we finish some one for the teaching. Because yesterday President did talking about we have to show the Pātimokkha in Wat Pa, in Wat Pa. He talking that he not misunderstand last night meeting. Okay. That Mr. Wangmo, yeah, she request international Pātimokkha here. No, no, here is not Sima. Yeah, not Sima, but representation. Yeah. Now many Sāmaṇera, Indian people. Yeah. But I request the security to We cannot. Yeah. Bhante Tokate, he say Sāmaṇera going. He sitting here, and then he going to back side. But they are not listen, Indian. Okay. Yeah. Because he Sāmaṇera, he sitting there. Yes. He can go, and then he go, he sitting there. សូមប្រគេនដំណឹងដល់អង្គអឹមលំអេង សូមប្រាប់សន្តិសុខយើង សូមឲ្យព្រះសង្ឃយើងគង់ ហើយអង្គណាដែលជាសាមណេរសូមដកចេញណា ដែលដឹងថាសាមណេរគឺទាញចេញតែម្ដងទៅណា ហើយបរិស័ទក៏សូមកុំឲ្យមកជិត ដើម្បីជាឱកាសដល់ព្រះសង្ឃធ្វើសម្ដែងភិក្ខុបរិមោក្ខ ក្នុងឱកាសនេះជាលក្ខណៈអន្តរជាតិណា សូមមេត្តាអធ្យាស្រ័យណា គណៈសូមអរគុណគ្រូ សូមកម្លាំងគណៈកម្មការរបស់យើងសូមនិមន្តម្នេះទៀត បិទយកតុដែលយើងទៅសូត្រហ្នឹង បិទផ្លូវត្រង់ទៅនេះមួយសិនមកណា បិទចំហៀងទៅត្រង់កន្លែងហ្នឹងសិនមក ហើយលោកម្ចាស់ខាងនោះសូមបិទផ្លូវត្រង់កន្លែងនេះមួយសិនទៅ កុំឲ្យគាត់ចេញចូលមកកន្លែងហ្នឹងសិនណា តុហ្នឹងដាក់ខាងកន្លែងហ្នឹងសិនទៅ គណៈ ហើយគណៈសូមនិមន្តមកខាងនេះពីរអង្គមក កម្លាំងរបស់យើង ព្រះអង្គចំណាន ព្រះអង្គបាទនេះណា ព្រះអង្គសិលាង សូមនិមន្តមកខាងនេះ ឈរបាំងឲ្យផ្លូវឡងត្រឹងមកទេ គណៈណា លើកវិញហ៎ណា យកមកយ៉ាង ជួយយកអារនាំងនោះពីមួយមកផ្ទាំងមក Now, okay ណា Bhante, we just some teaching the people, but inside we cannot, when we recite in Sima, now any monk cannot stand up and go out from the meetings, and also the outside people cannot come to our meeting. Now our president here, we going to start some the recite the same to Patimokkha. The president will be the announce, president will be the explain to the Bhikkhu Sangha here, also to the Indian monk here also, to understand about what we will going to do in the Patimokkha. What about the real Patimokkha in Sima? Please. And after that, we will start the Patimokkha teaching. Namaste, Mahathero from different country. आज last date है, हम लोग को पातिमोक्ष जा रहा है, सुट्टा जा रहा है, लेकिन यहाँ पर है, सामनेन है, कोई कोई है, पातिमोक्ष नहीं सकते हैं। จง ปาฏิโมกข์ के लिए खाली भिक्षु है। तब सामनेन साथ बैठे हैं, शुद्ध पातिमोक्ष नहीं है। इवन है, पातिमोक्ष सुट्टा रिचाए जा रहे हैं, उसी समय है, कोई भिक्षु अंदर नया बैठा होता है, ये पातिमोक्ष को नहीं होना, विपत्ति होना, विपत्ति होना। इसलिए आज पातिमोक्ष को शुद्ध पातिमोक्ष नहीं होता है। इसलिए आज हम लोग पहले, we Buddhists from different country, we have our school for running school, training school, how to make Patimokkha. But here, many samanen also join together. That's why we cannot make Patimokkha. Due to this, Patimokkha only venerable monk. If when time for reciting this Patimokkha, if when upasaka, upasika, Bhikkhu come to Sima. I mean that is not too far, only and sit together. Then we have to start Pātimokkha again. The time reciting, then cannot come to join Pātimokkha. This is the pure Pātimokkha. So we have to be careful. And also we chanting Vinaya. We have to be careful about this. So, if somebody even said that, "Why not? Cannot join." Due to Vinaya. Vinaya क्या है? देश में कानून होता है। विनय मतलब देश में कानून है। जब देश कानून बन गया है, कौन वाला गलती से कानून रिस्पेक्ट नहीं होता है, ज्ञान नहीं होता है, कानून अरेंजमेंट हो जाता है। इसलिए विनय मतलब है भिक्षु लोग का कानून है। अब कोई देखा नहीं देखा, कोई जानता है नहीं जानता है, बात नहीं है। तो हम लोग याद है ना, अंदर में याद है, भिक्षु है, सामणेर है, कौन है। इसलिए आज पातिमोक्ष नहीं होता है, आज कहे, लेकिन हम लोग कुछ कुछ पातिमोक्ष जो रिसाइटेशन वाला को कुछ कुछ थोड़ा और महाथेरो श्रीलंका बनते हैं, to in one वाला, फ्रॉम अमेरिका को थोड़ा समझाई दीजिए आप। Okay, okay, sorry, sorry. इसलिए आज आओ, महानिपुण, क्या Okay. शुरू कर? Now we will be the step by step. The first one is maybe puppakit นะ puppakon, puppakarana. No นะ Okay, no, no. Now we start by puppakit, puppakon, but now we are not doing because not counting the bhikkhu. Now we also how many monk we not counting. That is front we pass. Now we going start from Pātimokkha. First Pārājika and Saṅghādisesa 13, and then Aniyata 2, and then Nissaggā Pācitti 30, and then stop. Stop and we explain. After that, we be the last. Okay นะ please. Please chanting homage to the Buddha, Namo together. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. សូមនិមន្ត Suṇātu me bhante saṅgho ajjuposatho paṇṇaraso. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho uposathaṃ kareyya pātimokkhaṃ uddiseyya kaṃ saṅghassa pubbakiccaṃ pārisuddhaṃ āyasmanto ārocetha pātimokkhaṃ uddisessāmi taṃ sabbeva santā sādhukaṃ suṇoma manasikaroma. Yassa siyā āpatti so āvikareyya asantiyā āpattiyā tuṇhī bhavitabbaṃ tuṇhībhāvena kho panāyasmante parisuddheti vedissāmi. Yathā kho pana paccekapuṭṭhassa veyyākaraṇaṃ hoti evamevaṃ evarūpāya parisāya yāvatatiyaṃ anussāvitā hoti. Yo pana bhikkhu yāvatatiyaṃ anussāviyā manissaramāno santaṃ āpattiṃ nevikareyya sampajānanussāvitassa hoti. Sampajānanussāvito kho panāyasmanto antarāyiko dhammo vutto bhagavatā tasmā saramānena bhikkhunā āpannena visuddhāpekkhena santi āpatti Avikkātappī avikkatā hesabhāsā hoti. Uddiṭṭhaṃ kho āyasmanto nidānaṃ tatthāyasmante pucchāmi: Kaccattha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi: Kaccattha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi: Kaccattha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Nidānuddeso niṭṭhito. Tatra ime cattāro pārājikā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ saṅghaṃ sājīvaṃ samāpanno saṅghaṃ apaccakkhāya dubbalayaṃ anāvikatvā medhanaṃ dhammaṃ paṭiseveyya, antamaso tiracchānagatāyapi, pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu gāmā vā araññā vā adinnaṃ theyyasaṅkhātaṃ ādiyeyya yathārūpe adinnādāne rājāno coraṃ gahetvā haneyyaṃ vā bandheyyaṃ vā pabbājeyyaṃ vā corosi bālosi mūḷhosi thenosīti, tathārūpaṃ bhikkhu adinnaṃ ādiyamāno ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu sañcicca manussaviggahaṃ jīvitā voropeyya, satthahārakaṃ vesa pariyeseyya, maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya, maraṇāya vā samādapeyya, ambho purisa kaṅkantūhi iminā pāpakena dujjīvitena matante jīvitā seyyo ti. Iti cittamano cittasaṅkappo anekapariyāyena maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya, maraṇāya vā samādapeyya, ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu anabhijānaṃ uttarimanussadhammaṃ attūpanāyikaṃ alāma iriyañca dassanaṃ samudācareyya, iti jānāmi iti passāmīti, tato aparena samayena samanuggāhiyamāno vā asamanuggāhiyamāno vā āpanno visuddhāpekkho evaṃ vadeyya: Ajjamenevaṃ āvuso avacaṃ jānāmi apassaṃ passāmi, tucchaṃ musā vilapinti, aññatra adhimānā, ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Uddiṭṭhā kho āyasmanto cattāro pārājikā dhammā, yesaṃ bhikkhu aññataraṃ vā aññataraṃ vā āpajjitvā na labhati bhikkhūhi siddhaṃ saṃvāsaṃ, yathā pure tathā pacchā, pārājiko hoti asaṃvāso. Tatthāyasmante pucchāmi: Kaccattha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi: Kaccattha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi: Kaccattha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Pārājikuddeso niṭṭhito. Ime kho panāyasmanto terasa saṅghādisesā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Sañcetanikā sukkavisaṭṭhi aññatra supaṇṇatā saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu otiṇṇo vippamāṇatena cittena mātugāmena saddhaṃ kāyasaṃsaggaṃ samāpajjeyya, hatthaggaṃ vā vaṇṇaggahaṃ vā aññatarassa vā aññatarassa vā aṅgassa parāmasanaṃ, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu otiṇṇo vippamāṇatena cittena mātugāmaṃ duṭṭhullāhi vācāhi obhāseyya, yathātaṃ yuvāyuvaṃ medhunuppasañhitāhi, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu otiṇṇo vippamāṇatena cittena mātugāmassa santike attakāmapāricariyāya vaṇṇaṃ bhāseyya, etadaggaṃ bhikkhunī paricariyānaṃ yamādisaṃ sīlavantaṃ kalyāṇadhammaṃ brahmacāriṃ etena dhammena paricareyyāti medhunuppasañhitena, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu sañcarittaṃ samāpajjeyya, atthiyā vā purusamattaṃ purusassa vā atthimataṃ yāyatane vā ceratane vā antamaso taṅkhaṇikāyapi, saṅghādiseso. Saññā cikkāya pana bhikkhunā kuṭaṃ kārayamānena assāmikaṃ attuddesaṃ pamāṇikā kāretabbā. Tatridaṃ pamāṇaṃ: dīghaso dvādasa vidatthiyo sugatavidatthiyā tiriyaṃ satantarā bhikkhū abhinetabbā vatthudesanāya. Tehi bhikkhūhi vatthuṃ desetabbaṃ anārambhaṃ saparakkamanaṃ. Sārambhe ce bhikkhu vatthusmā aparakkamane saññācikkāya kuṭaṃ kāreyya bhikkhū vā anabhineyya vatthudesanāya pamāṇaṃ vā attakāmeyya, saṅghādiseso. Mahallakaṃ pana bhikkhunā vihāraṃ kārayamānena sassāmikaṃ attuddesaṃ bhikkhū abhinetabbā vatthudesanāya. Tehi bhikkhūhi vatthuṃ desetabbaṃ anārambhaṃ saparakkamanaṃ. Sārambhe ce bhikkhu vatthusmaṃ aparakkamane mahallakaṃ vihāraṃ kāreyya bhikkhū vā anabhineyya vatthudesanāya, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ duṭṭho doso appatitto amūlikena pārājikena dhammena anuddhaṃseyya, appeva nāmanaṃ imamhā brahmacariyā cāveyyanti, tato aparena samayena samanuggāhiyamāno vā asamanuggāhiyamāno vā amūlakañceva taṃ adhikaraṇā hoti, bhikkhu ca dosaṃ patiṭṭhāti, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ tuṭṭhāo dosāo appaṭivatto aññabhikkhuyassa adhikaraṇasamaññakilesānaṃ samattaṃ upādāya pārājikena dhammena anuddhaṃseyya appevanīyamānaṃ imahā brahmacariyāya veyyātito pariṇasamaññena samanuggāhiyamāno vā asamanuggāhiyamāno vā aññabhikkhuyañceva taṃ adhikaraṇā hoti. Koci tesaṃ lesamatto upādāno bhikkhu ca dosaṃ patiṭṭhāti saṅghe diseso. Yo pana bhikkhu samaggassa saṅghassa bhedāya parakkameyya bhedana saṃvattanikaṃ vā adhikaraṇaṃ samādāya paggāhatuṭṭheyya, so bhikkhu bhikkhūhi evamassa pācittiyo: mā āyasmā samaggassa saṅghassa bhedāya parakkami, bhedana saṃvattanikaṃ vā adhikaraṇaṃ samādāya paggāhaṃ aṭṭhāsi, sametāyasmā saṅghena samaggo hi saṅgho sammodamāno avivadamāno ekuddeso phāsu haratīti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanubhēsitabbo tassa pana nissaggeyya, yāvatatiyañce samanubhēsayamāno taṃ pana nissajjeyya, iccetaṃ kusalaṃ, no ce pana nissajjeyya, saṅghe diseso. Tasseva kho pana bhikkhussa bhikkhū honti anuvattakā vā kavetakā eko vā dve vā tayo vāti. Evaṃ vadeyyaṃ: mā āyasmanto etaṃ bhikkhuṃ kiñca vuccutha, dhammavedī cesa bhikkhu, vinayavedī cesa bhikkhu, amhākañcesa bhikkhu chandañca ruciñca ādāya voharati, yena no bhāsati, amhākampi taṃ khametīti. Te bhikkhū bhikkhūhi evamāsu pācittiyo: mā āyasmanto evaṃ vuccutha, na cesa bhikkhu dhammavedī, na cesa bhikkhu vinayavedī, mā āyasmantānampi saṅghabhedo rakkhatha, sametāyasmantānaṃ saṅghena samaggo hi saṅgho sammodamāno avivadamāno ekuddeso phāsu haratīti. Evañca te bhikkhū bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyyaṃ, te bhikkhū bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanubhēsitabbā tassa pana nissaggeyya, yāvatatiyañce samanubhēsayamāne taṃ pana nissajjeyyaṃ, iccetaṃ kusalaṃ, no ce pana nissajjeyyaṃ, saṅghe diseso. Bhikkhu paneva dubbacajātikā hoti uddesaparyāpannesu sikkhāpadesu bhikkhūhi sahadhammikaṃ vuccamāno attānaṃ avacanīyaṃ karoti: mā maṃ āyasmanto kiñca vuccutha kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā, ahampāyasmanto kiñca vakkhāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā, veramathāyasmanto mama vacanāyāti. So bhikkhu bhikkhūhi evamassa pācittiyo: mā āyasmā attānaṃ avacanīyaṃ akāsi, vacanīyameva āyasmā attānaṃ karotu, āyasmāpi bhikkhū vadetu sahadhammena, bhikkhūpi āyasmantaṃ vakkhanti sahadhammena. Evaṃ saṃvatthetthasa bhikkhuvato parisāyatitaṃ aññamaññavacanena aññamaññavuṭṭhāpanenāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanubhēsitabbo tassa pana nissaggeyya, yāvatatiyañce samanubhēsayamāno taṃ pana nissajjeyya, iccetaṃ kusalaṃ, no ce pana nissajjeyya, saṅghe diseso. Bhikkhu paneva aññataraṃ gāmaṃ vā nigamaṃ vā upanissāya viharati kuladūsako pāpasamācāro, tassa kho pāpakā samācārā dissanti ceva suyyanti ca, kulāni ca tena tutthāni dissanti ceva suyyanti ca. So bhikkhu bhikkhūhi evamassa pācittiyo: āyasmā kho kuladūsako pāpasamācāro, āyasmato kho pāpakā samācārā dissanti ceva suyyanti ca, kulāni cāyasmatā tutthāni dissanti ceva suyyanti ca, pakkamitāyasmā imamhā āvāsā lantedha vesanāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno te bhikkhū evaṃ vadeyya: chandagāmino ca bhikkhū, dosagāmino ca bhikkhū, mohagāmino ca bhikkhū, bhayagāmino ca bhikkhū, tādiso kāyaāpattiyā ekaccaṃ pabbājenti, ekaccaṃ na pabbājentīti. So bhikkhu bhikkhūhi evamassa pācittiyo: mā āyasmā evaṃ avaca, na ca bhikkhū chandagāmino, na ca bhikkhū dosagāmino, na ca bhikkhū mohagāmino, āyasmā kho kuladūsako pāpasamācāro, āyasmato kho pāpakā samācārā dissanti ceva suyyanti ca, kulāni cāyasmatā tutthāni dissanti ceva suyyanti ca, pakkamitāyasmā imamhā āvāsā lantedha vesanāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanubhēsitabbo tassa pana nissaggeyya, yāvatatiyañce samanubhēsayamāno taṃ pana nissajjeyya, iccetaṃ kusalaṃ, no ce pana nissajjeyya, saṅghe diseso. Uddiṭṭhā kho āyasmanto terasa saṅghe disesā dhammeneva paṭhamāpattikā cattāro yāvatatiyakā. Yesaṃ bhikkhu aññataraṃ vā aññataraṃ vā āpajjitvā yāvatahaṃ jhānaṃ paṭicchādeti, tāvatahaṃ tena bhikkhunā kamma pavatthabbaṃ, parivutthaparivāsena uttaraṃ chārattaṃ bhikkhumānattāya paṭipajjitabbaṃ. Cannamānatto bhikkhu yattha siyā vīsatigaṇo bhikkhusaṅgho, tattha so bhikkhu abbhetabbo, ekenapi ce ūno vīsatigaṇo bhikkhusaṅgho taṃ bhikkhuṃ abbheyya, so ca bhikkhu anabbhite, te ca bhikkhū kareyyaha. Ayaṃ tattha sāmīci. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccattha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccattha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccattha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Saṅghe disesuddeso niṭṭhito. Ime kho panāyasmanto dve aniyatā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu mātugāmena saddhaṃ eko ekāyaraho padakkhiṇe āsane alaṅkammya ariyā nisajjaṃ kappeyya, tamenaṃ saddheyyeva sā upāsakā disvā attānaṃ dhammetaṃ aññatarena vatteyya pārājikena vā saṅghādisesena vā pācittiyena vā nisajjaṃ bhikkhu padakkhiṇamano attānaṃ dhammetaṃ aññatarena kāretabbo pārājikena vā saṅghādisesena vā pācittiyena vā yena vā sā saddheyyeva sā upāsakā vatteyyāti, so bhikkhu kāretabbo, ayaṃ dhammo aniyato. Na heva kho pana padakkhiṇaṃ āsanaṃ hoti nālaṅkamma ariyaṃ alañcakā hoti mātugāmaṃ duṭṭhullāhi vācāhi obhāsituṃ. Tathārūpe āsane mātugāmena saddhaṃ eko ekāyaraho padakkhiṇe āsane alaṅkamma ariyā nisajjaṃ kappeyya, tamenaṃ saddheyyeva sā upāsakā disvā dvānaṃ dhammetaṃ aññatarena vatteyya saṅghādisesena vā pācittiyena vā nisajjaṃ bhikkhu padakkhiṇamano dvānaṃ dhammetaṃ aññatarena vatteyya saṅghādisesena vā pācittiyena vā yena vā sā saddheyyeva sā upāsakā vatteyyāti, so bhikkhu kāretabbo, ayampi dhammo aniyato. Uttadā kho āyasmanto dve aniyatā dhammā, tatthāyasmante pucchāmi, kaccattha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccattha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccattha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Aniyatuddeso niṭṭhito. Ime kho panāyasmanto taṃsa nissaggiyā pācittiyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Niṭṭhitacīvarasmiṃ bhikkhunā ubbhatasmiṃ kaṭhine dasāhaparamaṃ atirekacīvaraṃ dhāretabbaṃ, taṃ attakāmayato nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Niṭṭhitacīvarasmiṃ bhikkhunā ubbhatasmiṃ kaṭhine ekarattampi ce bhikkhu ticīvare na vuppavaseyya aññatra bhikkhusammatiyā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Niṭṭhitacīvarasmiṃ bhikkhunā ubbhatasmiṃ kaṭhine bhikkhunūpaneva akālacīvaraṃ uppajjeyya ākaṅkhamānena bhikkhunā paṭiggahetabbaṃ, paṭiggahetvā khappameva kāretabbaṃ, no cassa pāripūritamesa paramantena bhikkhunā taṃ cīvaraṃ nikkhipitabbaṃ ūnassa pāripūriyā satiyā paccāsāya. Tato ce uttaraṃ nikkhipeyya satiyāpi paccāsāya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā purāṇacīvaraṃ dhūvepi vā rajāpi vā ākoṭāpi vā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā hatthato cīvaraṃ paṭiggaṇheyya aññatra pārivattakā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikaṃ gahapatiṃ vā gahapatāniṃ vā cīvaraṃ viññāpeyya aññatra samayā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo: acchinnacīvaro vā hoti bhikkhu naṭṭhacīvaro vā, ayaṃ tattha samayo. Tañce aññātiko gahapati vā gahapatānī vā bahūhi cīvarehi abhihaṭṭhuṃ pavareyya santaruttaraparamantena bhikkhunā tato cīvaraṃ sāditabbaṃ. Tato ce uttaraṃ sādiyeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa aññātikassa gahapatissa vā gahapatāniyā vā cīvaracetāpanaṃ upakaraṃ hoti. Iminā cīvaracetāpanena cīvaraṃ cetāpetvā aṭṭhannāmaṃ bhikkhuṃ cīvarena acchādessāmīti. Tattha ce so bhikkhu pubbe appavārito upasaṅkamitvā cīvaravikappaṃ āpajjeyya, sādhu bhavatā maṃ āyasmā iminā cīvaracetāpanena evarūpaṃ vā evarūpaṃ vā cīvaraṃ cetāpetvā acchādehīti, kalyāṇakamyataṃ upādeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa uppannaṃ aññātikānaṃ gahapatīnaṃ vā gahapatānīnaṃ vā paccekavasavacetāpanā upakarā hoti. Imehi mayaṃ paccekavasacetāpanehi paccekacīvaraṃ cetāpetvā aṭṭhannāmaṃ bhikkhuṃ cīvarehi acchādessāmāti. Tattha ce so bhikkhu pubbe appavārito upasaṅkamitvā cīvaravikappaṃ āpajjeyya, sādhu bhavatā maṃ āyasmanto imehi paccekavasacetāpanehi evarūpaṃ vā evarūpaṃ vā cīvaraṃ cetāpetvā acchādetha, ubho vasantā ekenāti, kalyāṇakamyataṃ upādeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa rājā vā rājabhoggo vā brāhmaṇo vā gahapatiko vā dūtena cīvaracetāpanaṃ pahiṇeyya, iminā cīvaracetāpanena cīvaraṃ cetāpetvā aṭṭhannāmaṃ bhikkhuṃ cīvarena acchādehīti. So ce dūto taṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā evaṃ vadeyya: Etaṃ kho bhante āyasmantaṃ uddissa cīvaracetāpanaṃ ābhataṃ, paṭiggaṇhātu āyasmā cīvaracetāpananti. Tena bhikkhunā so dūto evamassa cariyo: Na kho mayaṃ āvuso cīvaracetāpanaṃ paṭiggaṇhāma, cīvarañca kho mayaṃ paṭiggaṇhāma, kālena kappayanti. So ce dūto taṃ bhikkhuṃ evaṃ vadeyya: Atthi panāyasmato koci veyyāvaccakaroti cīvaratthakena bhikkhave bhikkhunā veyyāvaccakaro niddasitabbo ārāmiko vā upāsako vā, eso kho āvuso bhikkhūnaṃ veyyāvaccakaroti. So ce dūto taṃ veyyāvaccakaraṃ saññāpetvā taṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā evaṃ vadeyya: Yaṃ kho bhante āyasmā veyyāvaccakaraṃ niddasi, saññatto so mayā upasaṅkamatu āyasmā kālena cīvarena taṃ acchādessatīti. Cīvaratthakena bhikkhave bhikkhunā veyyāvaccakaro upasaṅkamitvā dvattikkhattuṃ codayamāno sārayamāno taṃ cīvaraṃ abhinipphādeyya, aggitaṃ kusalaṃ no ce abhinipphādeyya, catukkhattuṃ pañcakhattuṃ chakkhattuparamaṃ taṇhahebhūtena uddissa ṭhātabbaṃ, catukkhattuṃ pañcakhattuṃ chakkhattuparamaṃ taṇhahebhūtā uddissa ṭhātabbaṃ, taṃ cīvaraṃ abhinipphādeyya, aggitaṃ kusalaṃ no ce abhinipphādeyya, tato ce uttaraṃ viriyamāno taṃ cīvaraṃ abhinipphādeyya, nissaggiyāyaṃ pācittiyaṃ no ce abhinipphādeyya, yatha sā cīvaracetāpanaṃ pahīnantaṃ na taṃ tassa bhikkhunā kañci atthaṃ anubhāvituṃ. Āyasmanto sakaṃmeva osathaṃ paṇḍassāti, ayaṃ tattha sāmīcicīvaraviggahopadhammo. Yo pana bhikkhu kausiyamissakaṃ santhataṃ kārāpeyya nissaggiyāyaṃ pācittiyaṃ, yo pana bhikkhu suddhakāḷakānaṃ eḷakalomānaṃ santhataṃ kārāpeyya nissaggiyāyaṃ pācittiyaṃ, navaṃ pana bhikkhunā santhataṃ kārayamānena dve bhikkhave suddhakāḷakānaṃ eḷakalomānaṃ ādetabbā tatiyaṃ ādetānaṃ catutthaṃ kociriyānaṃ, anāde ce bhikkhu dve bhikkhave suddhakāḷakānaṃ eḷakalomānaṃ tatiyaṃ ādetānaṃ catutthaṃ kociriyānaṃ navaṃ santhataṃ kārāpeyya nissaggiyāyaṃ pācittiyaṃ, navaṃ pana bhikkhunā santhataṃ kārāpetvā chabyassanti dhāretabbaṃ, aurāni ce channaṃ vasanaṃ taṃ santhataṃ visajjetvā vā avisajjetvā vā aññaṃ navaṃ santhataṃ kārāpeyya nissaggiyāyaṃ pācittiyaṃ. Nisīdanasanthataṃ pana bhikkhunā kārayamānena purāṇasanthatassa samantā sugataviṭṭhā ādetabbā duppaṭikaṇāya, anāde ce purāṇasanthatassa samantā sugataviṭṭhaṃ navaṃ nisīdanasanthataṃ kārāpeyya nissaggiyāyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhunā paneva adinnapaṭikkamanappaṭihassa eḷakalomāni uppajjeyyuṃ ākaṅkhamānena bhikkhunā paṭiggahetabbaṃ, paṭiggahetvā yāva cīvarakālasamayaṃ nikkhipitabbaṃ, tato ce uttaraṃ nikkhipeyya nissaggiyāyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā eḷakalomāni dhovepeyya virecipeyya vicchādapeyya nissaggiyāyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu cetorūparaññataṃ uggaṇheyya uggaṇhāpeyya upaniggahattaṃ sādiyeyya nissaggiyāyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nānappakārakaṃ rūpiyasaṃvohāraṃ samāpajjeyya nissaggiyāyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nānappakārakaṃ kāyaviggahaṃ samāpajjeyya nissaggiyāyaṃ pācittiyaṃ. Kausiyaviggaho dutiyo. Dasāhaparamaṃ atirekapatto dhāretabbo taṃ atikkameyyato nissaggiyāyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ūnapaññappadhānena pattena aññaṃ navaṃ pattaṃ cetāpeyya nissaggiyāyaṃ pācittiyaṃ. Tena bhikkhunā so patto bhikkhupassa pattapariyanto so ca tassa bhikkhuno pāṭitabbo, ayante bhikkhu patto yāvabhedanayo dhāretabbo ti, ayaṃ tattha sāmīci. Yena kho pana tāni kilānānaṃ bhikkhūnaṃ paṭisāraṇīyāni bhesajjāni seyyathīdaṃ: sabbe navaneetaṃ telaṃ madhupānītaṃ tāni paṭiggahetvā sattāhaparamaṃ sannidhikārakaṃ paribhuñjitabbāni, taṃ atikkameyyato nissaggiyāyaṃ pācittiyaṃ. Māso seso kamahānanti vassikasāṭikacīvaraṃ pariyesitabbaṃ, aḍḍhamāso seso kamahānanti katvā nivesitabbaṃ, aurāni ce māso seso kamahānanti katvā niveseyya, aurāṇaḍḍhamāso seso kamahānanti katvā niveseyya nissaggiyāyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa sāmaṃ cīvaraṃ datvā kupito anattamano acchindeyya vā acchindāpeyya vā nissaggiyāyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sāmaṃ suttaṃ viññāpetvā tantavāya cīvaraṃ viññāpeyya nissaggiyāyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa aññātiko gahapati vā gahapatānī vā tantavāya cīvaraṃ viññāpeyya, tattha ce so bhikkhu pubbe tantavāye upasaṅkamitvā cīvaravikappaṃ āpajjeyya, idaṃ kho āvuso cīvaraṃ maṃ uddissa viyyati, āyatañca karotha, vuttitañca appitañca suppavācitañca suvillekhitañca suvitakkitañca karotha, appeva niyamamayampi āyasmantānaṃ kañcimattaṃ anupadajjeyyāmīti. Evañca so bhikkhu katvā kañcimattaṃ anupadajjeyya, antamaso pana pattamattampi nissaggiyāyaṃ pācittiyaṃ. Dasāhānāgataṃ kaṭṭhakademesiparamaṃ bhikkhunā paneva accekacīvaraṃ uppajjeyya, accekaṃ maññamānena bhikkhunā paṭiggahetabbaṃ, paṭiggahetvā yāva cīvarakālasamayaṃ nikkhipitabbaṃ, tato ce uttaraṃ nikkhipeyya nissaggiyāyaṃ pācittiyaṃ. Upavassaṃ kho pana kaṭṭhakapuṇṇamaṃ yena kho pana tāni āraññakāni senāsanāni sāsaṅkasammatāni sappaṭibhayāni tathārūpesu senāsanesu viharanto ākaṅkhamāno tiṇṇaṃ cīvarānaṃ aññataraṃ cīvaraṃ antaraghare nikkhipeyya, siyā ca tassa bhikkhunā koci vā paccayo tena cīvarena vuppavāsāya, ciratthaparamantena bhikkhunā tena cīvarena vuppavasitabbaṃ, tato ce uttaraṃ vuppavaseyya aññatra bhikkhusammatiyā nissaggiyāyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu Jhānaṃ saṅkhikaṃ lābhaṃ paṇītaṃ attano pariṇāmayya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Pattave kho tatiyā utuṭṭhākhā āyasmanto taṃsa nissaggiyā pācittiyā dhamme tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhe? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhe? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Nissaggiyā pācittiyā niṭṭhitā. Now is the, we recite, we listen the Pātimokkha Pārājika 4, Saṅghādisesa 13, Aniyata 2, and Nissaggiyā Pācittiya 30. And we left the Pācittiya 92 is a nine vagga, and Pāṭidesanīya 4, and Sekhiyavutta 75. And the Pātimokkha will finish at the Adhikaraṇasamatha 7. Please, Adhikaraṇasamatha and 7. Adhikaraṇasamatha and the finish the Pātimokkha, the recite for the teaching. Ime kho panāyasmanto satta adhikaraṇasamathā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Uppannuppannānaṃ adhikaraṇaṃ samathāya sammukhāvinayo detabbo, sativinayo detabbo, amūḷhavinayo paṭiññāya karitabbaṃ. Ye byassakā dassabhā byassakā, te navādhārakoti utuṭṭhākhā āyasmanto satta adhikaraṇasamathā dhammā tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhe? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhe? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhe? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Adhikaraṇasamathā dhammā niṭṭhitā. Utuṭṭhaṃ kho āyasmanto nidaanaṃ utuṭṭhā cattāro pārājikā dhammā utuṭṭhā terasa saṅghādisesā dhammā utuṭṭhā dve aniyatā dhammā utuṭṭhā terasa saṅghādisesā dhammā utuṭṭhā taṃsa nissaggiyā pācittiyā dhammā utuṭṭhā satta adhikaraṇasamathā dhammā. Etakaṃ tassa bhagavato suttāgataṃ suttapariyāpannaṃ anvaḍḍhamesaṃ uddesaṃ āgacchati. Tattha sabbeheva samagehi sammodamānehi avivadamānehi sikkhitabbanti vuṭṭhāruddeso niṭṭhito. Bhikkhu pātimokkhaṃ niṭṭhitaṃ. Sādhu. Bhāsitamidaṃ tena bhagavatā jānatā passatā arahatā sammāsambuddhena sampannasīlā viharatha sampannapātimokkha pātimokkhasaṃvarasaṃvutā viharatha ācāragocarasampannā anumattesu vajjesu bhayadassāvī sikkhatha sikkhāpadesoti. Tasmātihamhehi sikkhitabbaṃ sampannasīlā viharissāma sampannapātimokkha pātimokkhasaṃvarasaṃvutā viharissāma ācāragocarasampannā anumattesu vajjesu bhayadassāvī sikkhatha sikkhāpadesoti. Evaṃ hi no sikkhitabbaṃ pātimokkhaṃ visodhento paññattaṃ lokanītena bhante sīlasaṃvaraṃ kikkiva aṇḍaṃ camarīva vilaṭhaṃ piyaṃ va puttaṃ nayanaṃ va ekakaṃ tadhera sīlaṃ anurakkhamānakā. Sādhu, sādhu, sādhu. Now, President just conclusion for our Pātimokkha today also, and everything we recite, we chanting the Vinaya Sutta in the Tipitaka chanting in this year, and then we finish by Pātimokkha, finish for the chanting morning. Actually, due to Pātimokkha, today we not yet completely for Pātimokkha because of I said before, because some upasampannas, some samanen है, एक साथ लाना है, इसलिए पूरा पातिमोक्ष नहीं होता है। इससे अभी विनय सुत्त हम रिसाइट है। So today we chanting for example, example only, not full recitations, because of I'm said already. So actually, even also things are not clear, not recite, only conclusion. Only conclusion. Due to Vinaya, we have to respect Vinaya. So why we have for example only. Today I think so, Patimokkha just finish. All of us, we have to pay respect to the Buddha before we go for lunch. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. I would like to request our Venerable Mahānipun to inform all of us about the program in the afternoon time, please. Afternoon time at 1 o'clock, we will give a seat for every countries, 20 seat, 30 seat, up to the members, number of the bhikkhu saṅgha. We will put a sticker and left is we sit in our own tent and Thai tent, Vietnam tent, any tent. But we will closing here at the now 2 o'clock we start, but 1:30 give a seat. And then in own tent, in same, in Thai, we give certificate up to the countries. Now, same Thai, we will start 1 o'clock. Now, any tent we can distribute a certificate in your tent in each countries. And then at 2 o'clock, now the seat is complete. We will start the closing ceremony here by the program of the ITCC, and also the by chief organizer. Now, going to preparing the seat for Mahāthero, and Mahāthero will be complete on the seat at 2 p.m. today. Now, please, we come together. We again finish the program, Tipitaka chanting. We chanting Dhammacakka Sutta, full, long chanting. We will complete in maybe now 5:30 p.m. today. Now, please we take a lunch and then we back here at 1:30. And